Serie 1, 6, prime stazioni, 1, Marco Giolando e Giacomo Mosina, 3, Giacomo Mosina, 5, Alessio Porcacchiara, 6, Lucia Geraldo, 7, Gioia Benati, corsia numero 8. Vittoria della donna, 10:42, si aggiudica questa serie.